Hai friends, selamat datang di channel Kingla. Ini kita nama video la, ஒரு prank, Kingla. Nama Rajna வந்து orang jadi kita nggak panas kak, kan udah dikeperang nggak? Par, aku enggak ada pona, aku enggak beli peta tengok, aku enggak ponaan pay par, enggak pon kitchen lah kalau kak, kitchen, par kitchen lah par, tapi par dekne. Tangga orange renda, nih enggalan tiad nih ya, akak tiad nih ya enggalan tiad na. Kalau, ah, enggak tiad na.